Buenas tardes a todos, compañeros, amigos. Aquí estamos checando un 2014 Infiniti Q50 3.5 el motor. El problema que estamos teniendo es el carro no prende. Suena muy débil, como que si la marcha estuviera débil. Pero al escucharlo uno se da cuenta de que algo está mal con el motor. Pues lo que estoy haciendo, la prueba que estoy haciendo es, tengo mi jumper box ahí en la batería, y para que pueda prender el motor tengo mi cargador aquí que está cargando, y la forma que estoy conectado es, tengo mi pinza amperemétrica de 650, perdón. Tengo este sensor de pulso, la tengo ahí en ignición, donde llega la manguera de la purga, en ese botecito, esa tapa verde que está ahí, llega aquí, y aquí es donde entra al intake. Ahí para agarrar pulso de ahí. Ya tengo confirmado que tengo dos cilindros que están bajo de compresión, pero quiero investigar más si puedo ver algo más aparte de eso de que están bajos, si es por alguna válvula o si puedo ver algo. Entonces voy a enseñar cómo estoy conectado acá, y tengo otra línea. Estoy usando el Maxiscope de Autel de 4 canales. Tengo la otra manguera. Aquí está mi cable. Lo voy a enseñar aquí. Estoy conectado acá, como son dos tubos. Entonces se tapa uno para que no salga el aire, y igual acá lo tengo metido ahí. Este es para que pueda agarrar lo más que pueda el aire de escape que va a salir. Entonces lo que va a hacer el sensor va a medir cuánta presión hay en el escape. Pues nos puede dar unos datos ahorita que voy adentro. Ya tengo listo todo. Aquí está el laptop, aquí está el Maxiscope, ya tenemos conectado 4 canales y está prendida. Okay, vamos a checar nuestro laptop. Toda esa señal la que ya obtuve ya, ahí se ve que estoy conectado en tengo mi ignición en el cilindro número 2. Tengo en verde ahí, y en el morado es la ignición. Cada vez que se eleva un pulso es que está disparando la bobina para la chispa, y la pinza hermética es el naranjado, canal A, que como estoy en 2, entonces el 3 se marca que la compresión está muy baja. 4, 5, luego 6 está baja, y luego se repite. Entonces hay dos, el 3 y el 6 la que está abajo. Entonces queremos investigar más. Vamos a ver cómo resulta esta prueba. Esta es una imagen que ya saqué. Ya voy a guardar esto aquí. Guardar, voy a ponerlo aquí, documentos. Voy a poner para que el video no se haga muy largo, voy a cortar aquí, y voy a poner el otro siguiente parte. Voy a grabar y va a estar junto ahí en mi canal para que puedan ver.